Так, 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 сағат уақыт оқып дейсіз, үлгерейін. Так, жителдер, что там? Емай, үлгердің ба, емай, келдің ба? Я, хорошо, ага, келдік болды, я. Я, в общем, бомайта, проду, кше, про, деген сен басқа шық баратыр. Келсем менде, өйткен деген анау бар ғо, менсінбейт бізді қара, үйін бәні алмазды қолған, кәм, менсінбей кеткен өз бізді. Я, сан айта, бізді кәмі, менсінбейт өзінші мэрдан ауыл сатып алып, деп, проу алып алып, не ол, бомайды ғо олай деген, бізді менсінбей ауылда қуу деген. Дұрыс айтасың әре, бомайды олай енді. Мә, бір бәле сүйір қобырақ не істейміз оған қарсы. Тұрсың қарсы, заттарын полностью киіп алған, үстіне алмазын деп бәрін, үйін бәрін алмазын деп алған арамен қарсы, біздің ақшаларымызға бүкілі кілем бәрі біздің ақшаға жапса деген. Иә, соны айтсайын саған, біздің ақшамызды алмағанда мэр деген тупой ғой, мэріміз деген біздің ауылдың проны көргенде ойбай про деп ауылды сатып жібере салған, соған ауыл сол болса біздің ақшамызды алып жеп жүр. Ей, емай, болмайды ғой олай негізі анау деген. Үйінің бәрі біздің ақшамыз ғой, қарап тұрсаң дұрыс па? Иә, да, конечно, біздің ақшамыз ғой оған. Е, бір мәне істеу керек, айтшы маған. Бір мәне істеу керек, ата болмайды ол. Біліп тұрмын бір мәне істеу керектігі. Неғып бәрі маған қарап айтып жатсыңдар, сендерді бір мәне істесеңдерші. Қосыламын мен сендерге. Е, неғып қарап тұрсыңдар бағана, сен ғана енді игроксың ғой арамызда. Өйбай, игрок болса не, өлдесе өлде салу керек па? Не болыпты игрок болсам? Е, енді сен қолына сәлсәл бәрі кенеді ғой енді бізден қарағанда. Иә, бірақ енді не істейміз ал, не істеуге болады ал, не істеуге ойларың бар жалпы, не істегілерің келіп тұр. Не істейсіңдер ал, бәрі маған қарап тұрсыңдар. Е, короче, білмеймін, бір мәне істеу керек, ана үйіне шабуылдасайық. Бәріміз терезені сындырып, бытысын шығарып, бытысын шапсақ. Жынды ма, тоқта тоқта, олай болмайды. Анау деген біреудің пространствосы, типа, ана ішіне кірсек біз тек соттатып жіберуі мүмкін, өйткені деген біздің правамыз жоқ қой. Е, оны сонда біздің ақшамыз алуға правасы бар ма? Конечно, біздің ақшамыз алған правасы бар. А, правасы жоқ деген. Бірақ оны ертең полициялар келген кезде біз дәлелдеп бере алмаймыз ғой, анау біздің ақшамыз алды деп. Сол үшін аккуратно жұмыс істеу керек. Біліп тұрмын ғой, иә. Басқа бір нәрсе ойластыру керек, жетелдер сендердікі болмайды бар ғой, анау проның үйінші. Естерінде ма, баяғыда ана мэрдің үйлерін тонап еді ғой, есіңде ма? Осылайынан біздің ақшамызды ұрлаған кезде оның үйін тонап кетіп қойыпсыз. Иә, есімде, не істеу керек? Дәл сондай ақ тонау керек. Вот идея. Короче, қазіргі мен қалаға барып қайтуым керек, өйткені менде деген пока что ғана креативім бар. Менде қазір креатив бітіп қалуы мүмкін, и маған срочно қалаға барып заттар алып келемін да, и түнде барып оны тонап кетемін. Как вам идея? Иә, хорошо. Біз саған сенеміз, абайлап тонап шық енді. Давай, давай, давай. Емой, так, бәріңе сәлем достар, қалайсыңдар, сендермен бірге мен Айшуақ достар, бүгінгі видео қош келдіңдер, че там. Короче, достар, в общем, өздеріңді түсінген шығарсыңдар да, не болғанын, бізде типа осындай кепеш болып отыр, ауылымызда деген бағана қарандар неқа деген біздің ауылымызға про көшіп келген ба, или бір нәрсе қаран тұрсын қараңдаршы достар. Кәдімгідей баяғы кәдімгі про бар ғой, про кәдімгі телефонда ойнайтынша алмазын всегда. В общем, сол біздің ауылға келген ба бір нәрсе достар, и типа біздің ауылымызға өзінше бұйрық енгізіп жүр достар. Біздің ақшамыз ұрлап, бүкілі жетелердің ақшасын ұрлап достар, білесіңдер ма, ондай көйлер көбейіп кетті ғой. И мен соны бүгін тонағым келіп жатыр достар. Сендерге достар лайктарымыз, арнамызға тіркеліп отырыңдар видео қарамастан бұрын. Мен деген достар қазір деген қалаға барып қайтуым керек, пока что креативім бар кезде. Так, машинам қай жерде достар? Менің машинам где-то осы бір жерлерде бар еді. Машинаға отырып алып достар, маған бірінші қалаға барып қайту керек қазір достар. Потом шығып, қаладан шығып маған деген сосын не істеу керек, заттарымды алып келіп қалаған барып ше достар. Менде еткен креатив бітеді, қазірден креативім бар кезде достар, срочно тез тез машинам шығарып қалаға қарай басып заттарды алып қайту керек. Яғни қандай заттар десеңдер достар, бізге барып кәдімгідей только балаклава достар, бетке табатын там бур, сондай сондайларды әкеліп алуымыз керек достар. Креативіміз бітпей тұрған кезде сатып алмасам, а то достар бітіп қалады, қазір креатив оружияларды алып алу керек достар. Так что мен қалаға кеттім ал. Так достар, емай, ауылға келдім ровно достар. Короче, и креативім бітті достар, емай, так машинамды осылай қойып қойсайын. Короче, қарындар, не алғанымды менің үйге кіріп көрсең, в общем осындай бұтсыр балаклава алып алдым достар. Қарындар, осылай полностью қап қара киім сатып алдым, және осылай достар боевой қара пистолет алып алдым достар. И
двухстольный дробовик алдым сыр. Яғни екі оқ атады сразу достар атқан кезде. Бірақ достар екі аграт аталасын бұны. Сосын гранат алдым достар. 15 гранат, асқалочный гранат алдым. Опасность жоқ. Имен достар бұрдың орны бар ғой. Разрушитель мифа деген алдым достар. Бұл қарандыр достар. Қалай жерді қазатын. Бұрырасын. Кәдімге кетеді ғой достар. Қазір хоппа. Көріңдер ма? Емай. Пара смело бы не бургал мне кити верит на вообще, как мне тез гадать чага, ман. Еще достар вообще смайт. В общем, тез сат достар, осыны сат олдым, короче. Енді осымен каз, енді жерді каз, парғанға тез болты, ой-ой-ой достар, мен деген. Хапқарай кио, пас, жүрма, ауылда деген, қой-қой-қой. Сүмдегілеп достар, пока что маған шешу керек, өткен деген каз көріп қойса, бәле болады. Так, все, маған на жителдер тұр екен, тұра берсін бұлар. Жителдер, енді неде осы үйлеріңе қарай қайтыңдар деп подозрение ұстатпай. Так, мынау достар әлі тұр ма? Так, достар, все, маған деген қазір нені күту керек? Бұлардың ұйықтағандарын күту керек, кеш болғанынша, и кешке барымда бақыт орлап кетемін. Мен пока что, достар, видео түсірем ба, білмеймін, ал кеш болғанын күтейін. Ламар жениме қарап тұрамын деп ұйқым кеп кетті ғой. Қанша болды екен? Құтады мекен ана жетілдердің барлығы деген. Так, сағатты көрінші емай. Так, сағат түнгі 2:46 дейді ғой. 3 болып отыр ғой достар. Так, вроде ұйықтау керек, сағат 3 болды. Мен бар көріп қайтайыншы, ұйықтады ма ұйықтамады ма. Тонау керек қой емай. Так, бас қыл деп шықты ғой, жоқ па екен. Ай, жүр жатыр достар. Қарай, ән жатыр. Значит, ұйықтады достар. Все, тонауға шанс да, жетелерін ешқайшы жоқ. Все, достар, тонауға шанс қой мұны. Так, заттарын да олайын. Так, железін кирка маған керек емес. Опа, опа, опа деп. Осы заттарын алуын, тамақ алуын, достар. И мұна заттар үстіме фук-фук-фук кеп киіп алам. Все, достар, қарандар. Опа, дайын мұн мен, достар. Басын шаш жүрем ана не болатса ше. Так, маған дым подозрение болмашы білесіздер ма, достар? Жердің астынан қасып бару керек, емай. Так, опа. Енді өткендегі дүнкен әлі жиналмапты ғой мына аста. Так, маған деген енді түсейін де, оны бүйтіп қазайын достар, емай. Бір кайфы достар, бір ұдармен бір қазғанда қандай теріс қып қасып тұрады достар, сол сұнайды маған ше. Емай, кәдімгі мощный қасып тұрады бір қазған кезде. Так, менің үш перменім қай жерде екен достар? Так, қай жерде? А, өтіп кетіппін мен даже достар. Дануда, өтіп кеткенмін ғой достар, емай. Так, значит, достар, бүйту керек маған деген. Тураны жатқан жеріне түспес үшін. Осяқтарға қарай келеміз да. Так, примерно осяққа былай барам. Так, потом енді. Опсісімді. Және земля, достар. Так, сәл ішке кіру керек, достар. Так, опа. Так. Надеюсь, осы жерде болайын, достар. Қаз бар ғой. Бір нәрсе болса. Опа. Чыта бір жерге кірдім мен, достар. Походу, үйіне кірдім проның. Сындырай, все. Так, тыныш, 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 тыныш. Я, достар. Так, тыныш сөйлеу керек, маған барынша назықтар құртайын. Еба, мұны үйінің үшін бәрін алмазы. Ойбай, ойбай. Кроватына үшін алмазы құтсаң ғой, достар. Қалай-қалай жатып алған. Қарын алмазы, меч, үйін бәрі алмазы. Отыратын сидушка. Короче, достар, маған деген все. Үйді тонап шығу керек полностью. Так, мен ұйықтап отырма точно. Все, ұйықтап отырса, бұл достар маған тез тонап шығу керек. Так, сон... Сразу? Сразу, что ли, достар? Ебаның қырын. Уже инвертарым толып қалды мен достар бар ғой. Базар жоқ, про, все, про екен. Яқта деген уже пустой. Еба, достар. Че за... Бір жерге из сортынш, достар, нам бен. Ара қанча, рубин қанча, сапфир қанча аталайтынан кулондар анау мынау достар. Аметист. Аметистті қалай еді емай достар. Так, базар жоқ. Базар жоқ достар. Бешеный ғой, просто бешеный достар. Так, маған деген нанше бір бәле қылу керек. Үйге қарай бір тіп тасыйын ба, білмеймін ал. Так, неқтан не бар екен достар. Ат жүрім қазіре. Так, достар, еще қарындыр. Мынау деген алмазы сундук еще өзім бетін қоқ болған. Вот та. Еба, достар, мы істеп болған қарындыр. Ба,
базар жоқ просто. Бірақ мен бұған таң алмаймын. Мен ала бейт фук-фук деп алып кетем достар. Өткен деген нау деген бәріміздің ақшамыз болғандықта маған бәрі достар. Сіз мен ала бай аламда жоқ алып кетсе алам маған деген пофиг на заттарын. Өзінің керек емес заттарын бай қалдырам да достар неха. И өзіме керек заттарымды бай алып кетем достар. Мысалы угіл керек емес достар. Кілең ақшаларғасын булыжник керек емес достар маған. Е мінеқтағы заттарды байны бит-бит сиғанша алайын достар. Пока что сыйган оса, бұны инан деп оны кейін тез-тез-тез срочно үйге ашу керек маған достар. Срочно үйге асандан бәрі сундуғыма тұрам достар. Еба! База жоқ, байыдық, байыдық мен достар, байып кеттім. Так-так-так-так-так, нан бәрі сый үшін бейті керек маған достар. Бұл неғып бір жаққа жинау керек нан бәрін. Так, все, енді да, ане, тағы да екінші, несі бар еді, екінші бөлігі достар. Соларда кетті керек, еба, достар, не деген, ақшалар мынау, не деген, ақша, достар. Базар жоқ, так, все болды, пустой ма? Пустой ма? Так, мәсаған онда. Все, достар, атып қашып кеттім, все, болды. Тұрса тұт, тұрмаса тұрмады достар, все, как бы деген, болды мен. Мен оны танымаймын, ол мен танымайды достар. И ақшамыздың бәрін осыяққа салып қоямын да, ертең таңертең жетелерге таратып беремін, сосын полицияға шақырып, полицияға ұстатып беремін достар, даже. Қарындаш сундугым толды ау менің достар. Еба, так, неғып жауап қою керек еді, ем байы, так. Жауап тез алу керек еді. Очень достар, қой, сағат қанша болды? Сағат үш жарым болып отыр достар, еба, базар жоқ. Очень осымен видеоны аяқтайтын шығармын достар, сендермен болғанмен айшуақ, так, үстіндегі шештірем достар, нормально бітірейін. Сендермен болғанмен айшуақ достар, видеоны салайықтар мас, арнамызға тіркендерсіздер. Короче, ана ақшамның бәрін ертең азында жетелерге беремін. В общем, сау болыңдар.